Við skulum þá skoða síðasta möguleikann fyrir hvítan eftir A6 sem er þessi leikur hérna G3. Og þessi leikur byggir á svipuðum hugmyndum og katalónsk byrjun sem er að fórna peðinu á C4 og fá mótspil hérna eftir löngu skálínunni og ná tökum á miðborðinu með að leika E4. Og D-trippu C4 er vissulega möguleiki fyrir svartan í þessari stöðu en hvítur fær ágæti spil í framhaldinu eftir riddari E5 og svo A4. Þannig ég ætla að mæla með því að leika eftir G3 B5 sem setur strax pressu á C4 peðið og hvítur á tvo góða leiki, annars verður að læsa miðborðinu með að leika C5 og svo er þessi leikur hérna B3. Eftir B3 mæli ég með að svartur leiki biskup F5 og svo er biskup G2 með E6 og eftir stuttarhrókun leiki H6 sem að býr til flottarheit fyrir biskupinn að H7 ef hann þarf, til dæmis eftir riddari H4. Hvítur getur leikið riddari E5 eins og teldist í skákinni Rombaldoni Reinier Buchmann frá árinu 2012 og svartur fekk fína stöðu eftir biskup B4, biskup B2, stuttarhrókun A3 og biskup D6. Hérna drap svartur á C4 með B-peði og leika sem skemmtilega leik hrókur A7 sem við höfum áður séð í Tsepanenko atriðinu. Hrókurinn á ýmsa góða reiti á 7. reitaröðinni og í þessari stöðu er hann leiðin til B7. Eftir riddari A4 og hrókur B7 kom biskup C3 og þá leik Buchmann riddari E4 sem er óþægilega leikur fyrir hvítan. Hvítur ákvað að drepa hérna á E4 og svartur draf með biskup. Og eftir riddari C5 þá fekk svartur betri stöðu eftir biskup draupi C5, D-draupi C5 og F6 og svaraði riddari G4 með að leika E5. Svartur hefur náð tökum á miðborðinu og hvítur situr eftir með veikleika á C-línunni. Svartur er í fínum málum hér. Og eftir B5 getur hvítur líka leikið C5 eins og ég sagði áðan og þá mæli ég með þessum leik hérna biskup F5. Annar leikur er riddari B til D7. Gefur svartum líka ágæta möguleika. Það er smekksatriði hvort að svartur velur riddari B til D7 eða biskup F5. Svona teldi skákin Igor Kenkin Pascal Charbonneau frá árinu 2003. Hvítur leik hérna E4. Annar möguleiki fyrir hvítur að leika biskup F4 og sá leikur er kannski ástæðan fyrir ég mæli freka með því að svartur tefli afbrigði með biskup F5. Biskup F4 gefur hvítum örlítið betra tafl en svartur var ekki vandræði með að jafna taflið eftir E4, riddari dreipur E4, riddari dreipur og D-dreipur og riddari G5 og núna riddari F6 og svaraði riddari dreipur E4 með að leika riddari D5. Hrókaraði stutt og stilti biskupinn sínum upp á E6 og hafði góð tök á miðborðinu. En eftir C5 mæli ég með biskup F5 og eftir biskup G2 og riddari B til D7 og stuttar hrókun og H6 eins og áður býr til reita H7 fyrir biskupinn. Svara riddari E5 með að leika drottning C8. Ekki drottning C7 því að hvítur á möguleika að fara með biskupinn sinn á F4 og drottningin stendur ágætlega á C8 valda C6 beðið og svartur er núna tilbúinn til að fara í uppskipt á E5 og leika riddari D7 og getur þá svarað E4 með að drepa á E4 og bakka með biskupinn sinn á E6 og hvítur er með veikleika í peðastöðunni sinni og svartur getur þróa stöðunni sína með að leika G6 og biskup G7 í framhaldinu. Eftir drottning C8 getur hvítur líka leikið riddari D3 og þá mæli ég með þessu framhaldi hérna G6 og þá er hægt að svara leiknum F3 hjá hvítum sem hótar E4. Þá er hægt að svara honum með að drepa á D3 og eftir drottning dreipur D3 leika hérna E5 og svartur fær smá mótspil á miðborðinu og stendur bara nokkuð vel hérna. Þannig að þetta var afbrigðið með G3 og eins og ég segi mæli með því að drepa ekki á C4 heldur að leika B5 sem er traustur leikur og gefur svörtum fín færi í framhaldinu. Takk fyrir þetta.